Эхо Москвы в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Омоложение. Йәшәртеү. Опыты по омоложению. Йәшәртеү тәжрибәһе. Опыты по омоложению. Йәшәртеү тәжрибәһе. Эрнст Мулдашев проводит опыты по омоложению всего организма. Эрнст Мулдашев бөтә тән ағзаларын йәшәртеү буйынса тәжрибәләр үткәрә. Эрнст Мулдашев проводит опыты по омоложению всего организма. Эрнст Мулдашев бөтә тән ағзаларын йәшәртеү буйынса тәжрибәләр үткәрә. Эхо Москвы в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».